ef til vill syngjandi sjálfstæðis hetju með saltfiski hjarta stað. Og við gerðum það á tveimur sviðum. Í fyrsta lagi voru fiskistofnarnir verðlausir áður fyrr. Þeir voru óframseljanlegir, óveðhæfir, óseljanlegir. Síðan er kvótum útluta og þá verður til fjármagn þetta. Skuldirnar eru ábyggilega þarna einhvers staðar á milli 400-800 milljarðar. Ég held að það sé ekki nokkuð á því. Ég vil ekki meina að við höfum verið að reka harða frjálshyggju. Hittatriði var að ríkisfyrirtækin, þau lágu einmitt dauð. Þetta var fjármagn sem var óframseljanlegt, óveðhæft, óskráð, engin átti, engin bara ábyrgð á. Fyrirtækin voru seld og þá var skyndilega til fjármagn. Þannig að af þessum tveimur ástæðum, bæði kvótakerfið og einkavæðingin, þá var til fjármagn sem ekki var til áður. Ég held að einkavæðingaferlið hafi verið skynsamlegt. Og svo það þriðja sem var þessi peningar nei, nei, vegna þess að ef þú ert með land þar sem að fjármagnið er ekki í höndunum á neinum, þar sem að engin getur notað það, þar sem að liggur bara dautt, þá vex það ekki. En hér á Íslandi þá var það fært í hendurnar á eigendum, gert skrásett og veðhæft og þá fór það að vaxa og þá var það lifnað allt við. Það örugglega hafa einhverjir hérna gengi og langt við því að skuldsetja sig og tekið á mikla áhættu. Og þá gerist það bara eins og alltaf að þeir sem hafa tekið á mikla áhættu og geta ekki risið undir henni, þeir tapa sínu áhættu fé. Það bara þannig. Þau gildi sem sjálfstæðisflokkurinn hefur ávallt staðið fyrir, þau eiga einmitt við á þessum tímum. Og síðan það þriðja sem olli því að við höfðum svo mikið að fjármagni, svo mikið að fé og gátum farið til útlanda, ekki með sverði eins og í gamla daga víkingarnir, heldur með verði. Þriðja ástæðan eru auðvitað þessir öflugu lífeyrissjóðir. Við erum með einhverja öflugustu lífeyrissjóði heimi. Og sérfræðingur útilokar ekki að lífeyrissjóðir þurfi að skerða réttindi á næsta ári. Þannig að sjálfstæðismenn þurfi ekki að fara í neina hugmyndafræðilega endurnýjun. Nei, það þurfi svo sannarlega ekki að gera. Þannig að hér á Íslandi hefur síðustu 16 ári verið að myndast gífulega mikið fjármagn og svo fóru bara víkingarnir með þetta fjármagn út. Breska blaðið Telegraf fullyrðir í dag að skuldir þrotabús Baugs í Bretlandi nemi 1 milljarði punda eða ríflega 160 milljörðum íslenskra króna. Þar á meðal séu skuldir vegna stöðumælasekta, farsímanotkunar og leigu á stúku hjá úrvalsdeildaliði í enskaboltanum. Ég held að einkavæðingaferlið hafi verið skynsamlegt. En svona þegar ég verið með orku útrásin á heilanum, við ætlum að fjalla það síðar í þættinum. Það er það sem að sumir vilja meina að sé það sem koma skal og geti jafnvel orðið ennþá arðvænilegra heldur en banka útrásin. Já, það er auðvitaðlega frábært að það yrði. Það var í janúar á þessu ári sem útrásar og orkufyrirtækið Geysir Green Energy var stofnað. Stofnendur fyrirtækisins voru FL Group, Vafki Hönnun og Glitnir með Bjarna Ármannsson í farabróti. Þau gildi sem sjálfstæðisflokkurinn hefur ávallt staðið fyrir, þau eiga einmitt við á þessum tímum. Og þegar að ég svona fór að taka dálítið þátt í þessu upp úr 1991, þá óraði mikið fyrir því að sko þessi átök sem voru þá við að leggja niður sjóði sem voru bara styrkja taprekstur fyrirtækja og við að ná verðbólgunni niður og við að breyta hallanum í tekjuafgang og greiður skuldir ríkisins og sinna öðru slíku verkefnum. Ég sammála því að sjálfstæðisflokkurinn ber ábyrgð á ýmsu af því sem að hefur ekki lánast nógu vel hjá okkur undanfarnar árum já. Mér óraði ekki fyrir því að síðan með því einkavæða bankana þá myndum við skyndilega fá nýja kynslóð ungra sprækra manna sem sko hafa gerbreytt Íslandi og bankakerfið og ég rek það í fyrir sem okkur. Björgólfur Guðmundsson. Já, og þeir allir. Nei, hérna, hann nú bara ungur í anda, sko, alveg frábærlega. Hugsið ykkur að bankakerfið hefur myndið sjö og tífaldast á svona þessum 4-5 árum. Ríkið fær heimild til að stofna nýja banka og fjármálafyrirtæki eða yfirtaka þau sem fyrir eru. Forsætisráðherra ávarpaði þjóðinni í dag og sagði raunverulega hættu á þjóðargjaldþroti yrði ekkert aðgert. Þau gildi sem sjálfstæðisflokkurinn hefur ávallt staðið fyrir, þau eiga einmitt við á þessum tímum. Og hugsaðu hvað verður nú gaman ef við bara heldum áfram og gæfum í. Geir H. Haarde forsætisráðherra sagði í ávarpi til þjóðarinnar í dag að raunveruleg hætta hefði verið á þjóðargjaldþroti ef íslenska þjóðarbúið hefði sogast með bönkunum inn í brimrótið á fjármálamörkuðum. Ég vil ekki meina að við höfum verið að reka harða frjálshyggju. Þannig að sko fyrst kemur kvótakerfið, svo kemur hérna lagfæringin á ríkisbúskapnum, svo kemur einkavæðing bankanna og útrásinn og ef við getum svo farið að selja þekkingu til útlanda. Það væri alveg frábært. Það er nú akkur það sem við erum að tala um í sambandi við þessu orkufyrirtæki og nú aftur kemur upp umræðan frá Samfylkingunni í ríkisstjórnum það að auðlindirnar þær verða að verða í almenningseigu. Hvað segir það? Ég held að þessi voðalega mikilvægt fyrir okkur að gera ekki neitt svona trúaratriði.
Bjarni Ármannsson lætur svo störfum í Glitni í apríl þegar FL Group nær meiri hluta í bankanum. Júlí. Geysir Green Energy kaupir 32% hlut í hitaveitu Suðurnesja og á sama tíma kaupir Orkuveitan fyrir hönd Rey 16% hlut í hitaveitunni. Ég vil ekki meina að við höfum verið að reka harða frjálshyggju. Við viljum all að hér sé mannúðlegt þjóðfélag og þar sem að hugsaðurinn lítilmagnan og þar sem að líðræði tryggt og almenn mannréttindi eru virt. Það ekkert ósamkomulega það. Þremur deildum verður slegið saman í eina á öldrunarsviði Landspítalans á Landakoti vegna sparnaðar. Fólk verður útskrifað fyrr og það verður veikara og það lendir meira á ættingum og að hugsa sína. Ég sammála því að sjálfstæðarflokkurinn ber ábyrgð á ýmsu af því sem að hefur ekki lánast nú að velja okkur undanfarnar árum, já. Og eitt af því sem að ég komst nú að þegar ég skoðið þetta íslenska efnasundu var að lítilmagnin, hann hefur það gott á Íslandi. Ellilífur að meðaltali hæstur á Norðurlöndu hér, barnabætur til lánana fólks eru tiltölulega góðar og svo fram eins og ég vil bara koma til móts við áhyggjur og fólks eins og jafnaðamanna í því efni en ég held nú samt að auðlindirnar séu bestar ef að einstaklingar fá að nýta þér og ekki ríkið. Skuldirnar eru ábyggilega þarna einhver staðar á milli 400 og 800 milljarðar og ég held að þessi ekki nokkuð á því. Ég vil ekki meina að við höfum verið að reka harða frjálshyggju. Ég held að einkavæðingaferlið hafi verið skynsamlegt. Þannig að sjálfstæðismenn þurfa ekki að fara í neina hugmyndafræðilega endurnýjun. Nei, það þurfa svo sannarlega ekki að gera. Þau gildi sem sjálfstæðisflokkurinn hefur ávallt staðið fyrir, þau eiga einmitt við á þessum tímum. Hönd flokksins, hún sleppir þér aldrei. Guð blessi Ísland. En allt lítur drottins lögum í lofti, á jörð og í sjó. Ég eldist og snýst minn eigin skugga og öðlast ein stundar ró. Sem réttur og sléttur ræfill ég ráfa stræti og torg með hugan fullan að hetju draumum en hjarta lamaða sorg. Með hugan fullan af hetju draumum en hjarta lamaða